Uthetho olujoliswe kwabasetyhini olufana nodlwengulo, ukwendiswa ngenkani zizinto ezijongene namawakawaka amanina ahlala kwiilali zaseMpuma Koloni. Iinkcukacha-manani zakutshanje zibonakalisa ukuba isikhululo samapolisa saseLusikisiki sibhalise inani eliphezulu lodlwengulo kuzwelonke. Inkciyo ikhuthaza ukuzigcina kweentombi zinyulu ngokuba inxalenye yenkciyo ezi ntombi zikholelwa ukuba zingajongana nayo loo mingeni. Zininzi izinto esizifundiswayo enkciweni, ndingabala ndithi imbeko siyayifundiswa indlela yokuziphatha, intombi yoba ihlala njani, ithetha njani, zininzi. Ibalulekile le nto singayo apha, iyazigcina, iyaluthoba izinga lokumitha kwabantwana abaselula, iyathoba izinga leziyobisi njengoko sisazi okokubana abantwana bahlangabezana neengxaki zokokubana basweleke bebancinci, begetyengwa, bedlwengulwa, bexhatshazwa ngokungenalusini. Kodwa kukho iingcebiso zokuba namakhwenkwe azibandakanye nenkciyo ukuze akhule ngamadoda alungileyo ekuhlaleni. Ndifuna ukuthi abantwana bethu babise embo, bafundiswe ngokuba bavela imvelaphi yabo baqokelele bangayi kwiziyobisi. Njengoba lapha nje siyasebenzisana no-social development, siyasebenzisana no-health, siyasebenzisana nawo wonke amasebe a-relevant for ukuncedisana nabantwana bangamalungelo wabo. Inkciyo ayijoliswanga kuphela ekuzigcineni kweentombi, abathatha inxaxheba kule nkqubo baxhotyiswa ngezakhono zokuziphuhlisa. Njengomfundisi wamhlekude kwiindaba